Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv kwv tij sib dawb kuv los hais ob peb nqe lus uas hais keeb kwm nyob rau ntawm peb cov xeem Muas. Ces qhov video ntej uas kuv twb tau hais lawm, kuv twb hais rau sawv daws mloog nyob rau ob tug kwv tij los rau teb chaws pem ub los es yuav los nyob rau teb chaws nram no, los txog tog ke es ob kwv tij nws los sib faib su noj. Tus kwv mus rau Tuam Tshoj teb, ho tus tij los rau Xov Tshoj teb, ces los nyob rau peb teb chaws nram no uas teb chaws Nyab Laj no yog ntawm lub nroog Moos Luab, ces yog Xeem Las tam sim no. Los nyob rau teb chaws nram no ces hu teb chaws Xov Tshoj no ces yeej yog los rau nram no xwb, peb teb chaws Nyab Laj nram no xwb thiaj los nyob rau nram no ces thaum ub lub teb chaws uas tsis tiaj tis tus muaj tsov muaj rog ces lawv los mus nyob ces yeej yog los mus nyob rau lub teb chaws uas Looj Hej. Lawv los ces tus tij laug ntawd los ces tus Npliaj Xwm ntawd nws los yeej los nyob rau teb chaws Looj Hej na. Lub teb chaws Looj Hej yog lub teb chaws Hmoob yeej nyob ntev ntev puag thaum ub los nyob los laus los na, lub teb chaws Looj Hej tam sim no Hmoob thiaj tawg mus nyob rau ub rau no xwb. Thaum ub lub teb chaws Looj Hej Hmoob yeej nyob coob kawg na. Mas yog li cas vim yog lub teb chaws Looj Hej nws nyob deb deb nroog, vim thaum ub muaj tsov muaj rog ces lawv los nyob rau lub teb chaws Looj Hej, nws nyob rau puag pem toj roob hauv pes siab siab, muaj muaj qab tsuas, muaj qhov tsua, muaj roob zeb roob tsuas xwb. Vim cov laus thaum ub lawv nyob los tsis zoo li yam peb cov hluas tam sim no nyob qhov twg saib muaj kev txawj kev ntse, muaj kev kawm ntaub kawm ntawv ua laj ua luam qhov twg ces lawv yuav mus nyob qhov ntawd. Teb chaws thaum ub ces lawv tsuas los nyob qhov uas ua tau noj, tsis tau muaj kev mus kawm ntaub kawm ntawv li tam sim no. Los ua tau noj ces lawv los nyob rau qhov ntawd xwb. Ib mas yog lawv los nyob qhov twg ua tau noj lawv los nyob. Thiab tsis tas li ntawd os, vim thaum ub ces lawv tsuas yeej yog los paub los ua yeeb muag xwb, ces lawv thiaj los nyob rau lub teb chaws Looj Hej. Ib lub no mas yog lawv los nyob teb chaws Looj Hej mas nws zoo zoo ua noj ua haus thiab. Teb chaws muaj muaj tsov muaj rog mas nws muaj muaj roob zeb roob tsuas li mas zoo khiav tsov khiav rog mus rau ub rau no, muaj tsheb ntuj tuaj tua tib neeg, muaj tej nom tej tswv tej ib yam hais Nyab Laj os, tej Suav koj tuaj ces lawv yuav tuaj sib tua ces yeej muaj tej qhov tsua rau yus mus nkaum ces Hmoob thiaj los nyob rau teb chaws Looj Hej uas lub zaum pij ceeg pij ca. Nyob rau ntawm koj mas muaj muaj qhov zeb qhov tsua li mas Hmoob thiaj los nyob rau ntawd. Los nyob rau ntawd kom thiaj li zoo mus, ib yam muaj tsov muaj rog ces thiaj zoo mus khiav nkaum. Ib mas yog li, ob lub no mas thaum ub lub teb chaws no nws tseem yog tsis zoo tam sim no, nws vim yog yeej ua laj ua luam ces yeej ua yeeb xwb. Ces lub teb chaws Looj Hej ces ua yeeb ces yeej zoo kawg, Hmoob thiaj los nyob rau ntawd thiab. Yog tias ua yeeb ua zaub no mas yog hais tias no, hais txog ua yeeb ua zaub mas yog swb lub teb chaws Looj Hej na. Looj Hej mas yog ua yeeb thiab ua zaub ces mas yeej swb. Tam sim no Looj Hej ua yeeb thiab ua zaub, tab sis lawv txwv ces yeej tsis ua, tab sis yog zaub xwb mas nyob rau lub teb chaws Looj Hej uas rau pij ceeg koj tias mas yog ua zaub noj xwb mas yeej tsis txhawj li na. Mas nyob rau thaum ub mas lawv los nyob rau ntawd mas vim yog nws muaj ob nqi lus zoo li tam sim no. Ib mas yog muaj tsov muaj rog ces ntawd mas nws deb deb nroog li mas los nyob rau pem mas yus zoo mus khiav tsov khiav rog, zoo mus nkaum qhov zeb qhov tsua. Ob lub no mas thaum ub txoj kev ua laj ua luam ces yeej yog ua yeeb xwb, ces yeej yog ua yeeb muag xwb, ces lawv los ua yeeb nyob thiaj nyob taus thiab. Los tib neeg thaum ub ces yeej quav quav yeeb kawg li thiab thiaj los nyob rau tej ntawd thiab. Peb lub no ces kuv hais tias ob nqi lus tiam sis muaj peb nqi lus thiab. Lawv los nyob Hmoob thaum ub mas nws tsis zoo tam sim no, lawv los nyob ces Hmoob cov laus thaum ub ces lawv txoj cai thiab lawv lub hlwb xav txoj kev xav ces lawv los nyob ua qhov muaj tsiaj txhu, tej tsiaj qus li lawv los mus tua tsiaj xwb na. Ces pem koj mas muaj toj zeb toj tsuas li mas yog thaum ub mas los nyob rau teb chaws thaum ub lawv los nyob tias mas yog hais los tua tsiaj qus mas ntshe yeej tsis hais li na, vim tias roob zeb roob tsuas xwb mas cuab nas cuab noog, tua nraj tua yij, tua kauv tua mos lwj npua teb tej ko mas yeej muaj kawg na. Tab sis Hmoob los txeem nyob puag thaum ub ntev ntev los ces ib zaug no yeej tsis muaj lawm. Tab sis yog thaum ub mas yeej muaj xwb ntag os. Thaum ub mas yeej muaj, ces Hmoob thiaj los nyob. Los nyob rau ntawd ces kuv rov qab hais los hais txog rau ntawm tus yawg uas Npliaj Xwm nws los nyob. Qhov ntawd ces kuv los hais lawv los nyob ces vim yog lawv xav los nyob los noj los haus los ua tej no lawv thiaj hais, kuv thiaj hais xwb, tab sis kuv rov qab tig los hais txog qhov keeb kwm uas los tus Npliaj Xwm nws los yug tau pes tsawg leej tub thiaj li vam huaj vam mus txog tam sim no. Ces lawv los nyob rau teb chaws Looj Hej, tus Npliaj Xwm los nyob rau teb chaws Looj Hej pem lub zos Pwj Ceeg. Lawv nyob rau pem ces nws los nyob rau pem, nws tus Npliaj Xwm thiaj los yug tau ua rau leej tub. Yug tau rau leej tub ces nws cov tub ntawd thiaj li los, kuv yuav tsis hais tag nrho, kuv yuav tsis hais cov tub no, kuv tsis hais tag nrho, kuv tsuas hais tag tus yawg ntawd seb nws muaj pes tsawg leej, pes tsawg tub xwb ces kuv tsuas hais ib tug ntawd nws cia li ncau los mus rau, kuv hais phaj ntawd ncau los mus taj los txog rau kuv tam sim no xwb na. Ho yog tias kuv yuav hais kom tag nrho rau leej tub ntawd seb nws faib npaum li cas mas kuv hais tag nrho ib phau ntawv no mas hais tsis tag na. Kuv kuj nco tsis tau tag thiab ces kuv tsuas hais tsawg tsawg li no, kuv tsuas hais tus piv txwv yam li tus Npliaj Xwm yug tau rau leej tub, ces muaj rau leej no ib tug yog kuv tus yawg, nws thiaj los yug tau muaj li rau leej tub no thiaj li los mus sib los sib los los mus txog rau kuv tam sim no xwb, kuv tsuas hais li ntawd xwb. Ces tus Npliaj Xwm ntawd los yug tau ua rau leej tub. Npliaj Xwm cov tub uas Npliaj Xwm los nyob rau teb chaws Looj Hej los yog pem lub zos Pij Ceeg, nws los yug tau rau leej tub muaj li nram no. Uas rau leej tub ntawd ces tus thib ib hu Tuam, tus thib ob hu Lwm, tus thib peb hu Nkauj Tshob, tus thib plaub hu Suav Laum, tus thib tsib hu Xaiv Khwb, tus thib rau hu Paj Txhim. Ces tus thib plaub hu Suav Laum ntawd ces thiaj los yug tau rau leej tub thiab, kuj nyob rau teb chaws Looj Hej thiab. Nws los yug tau rau leej tub ces rau leej tub ntawd ib tug, tus thib ib hu ua Zam Nus, tus thib ob hu Vaj, tus thib peb hu Nchaiv Sawm, tus thib plaub hu Qhua Yeeb, tus thib tsib hu Tooj Txhim, tus thib rau hu Soob Ntxawg. Ces Soob Ntxawg thiab tag nrho uas Suav Laum cov tub ntawd ces muaj rau leej ntawd na. Ces tus thib plaub uas Qhua Yeeb ntawd ces thiaj li los yug tau ua tsib leej tub thiab, kuj nyob rau teb chaws Looj Hej uas lub zos Pwj Ceeg ko thiab. Nws los nyob rau teb chaws Looj Hej ko thiab ces nws los yug tau tsib leej tub thiab na. Tsib leej tub muaj raws li nram no na. Tus thib ib hu Ntxoov Yias, tus thib ob hu Npuag Vam, tus thib peb hu Txooj Vwj, tus thib plaub hu Suav Xab, tus thib tsib hu Ntxaij. Ces Ntxoov Yias lawv thiaj li los yug tus yawg uas Ntxoov Yias na. Tus Ntxoov Yias na ces txawm yog uas kuv tus yawg suab ntawd na. Ces uas Ntxoov Yias, tus thib ib uas Ntxoov Yias ntawd thiaj los yug tau uas rau leej tub muaj raws li nram no thiab. Uas tus thib ib ces yog Qhua Tseem, tus thib ob ces yog Lauj, tus thib peb yog Cheeb, tus thib plaub yog Leej, tus thib tsib yog Tsuj Yig, tus thib rau ces yog Tsab. Ces kuv hais los tag nrho rau ntawm no ces kuv tsis nco qab hais tiag. Ces pom tas kuv twb hais tab sis mas kuv hais tsis tshua meej ces ntshe ib co tsis tshua paub ces kuv hais kiag qhov piv txwv yam kuv hais ntawm tus, piv txwv kuv hais tus yawg suab lawm. Yawg suab lawm ces kuv hais yawg suab lawv pab kwv tij xwb. Ces saib yawg suab los yug tau kuv tus yawg koob lawm ces kuv hais yawg koob lawv cov pab kwv tij xwb. Ces los hais rau kuv txiv, hais kuv txiv lawv pab kwv tij xwb. Ces kuv los hais rau kuv txiv los mus rau kuv xwb thiab, kuv hais li ntawd xwb. Kuv tsis hais tag nrho, yam hais yog kuv hais tag nrho yam li piv txwv yog kuv hais tag nrho yog yawg koob lawv cov kwv tij ces cov ncau mus ces kuv hais tsis tas ces kuv tsuas hais rau yawg koob lawv cov pab kwv tij, kuv hais lawv cov npe no xwb. Ces yawg koob lawv pab kwv tij no kuv hais tag cov npe ces kuv los mus hais rau kuv txiv lawv pab kwv tij xwb thiab, kuv tsuas hais li xwb. Ces ntawm kuv tus yawg koob lawv, kuv tsuas hais tag los na ces los mus xaus li no ces kuv nyob rau ntawm kuv tus yawg koob lawv ces los yug tau uas tus yawg koob lawv tes yog hu Qhua Tseem no na. Ces tus yawg Koob ntawd nws los yug tau muaj uas tsib leej tub thiab. Ces tam sim no ces tshuav muaj ob tus mus nyob rau teb chaws pem Moos Theeb lawm na. Muaj ob tus tsiv teb raws chaw ces los khwv los nrhiav teb chaws ua noj ua haus ces los mus nyob rau teb chaws pem Moos Theeb lawm. Ho tshuav peb tus kwv tij uas nyob rau teb chaws Moos Luab, tsis nyob rau Loob Hej. Tab sis kuv txiv peb tsiv los nyob rau tom ntej ntawm lub xav uas Kaus Maj no lawm. Ho tshuav ob tus nkawd tseem nyob rau lub teb chaws Looj Hej, tom lub xav Looj Hej na. Ces kuv txiv ces yog tus hlob hu ua Nchaiv Pov no. Ho cov yau ces muaj tshuav ob tug, yog kuv txiv cov kwv xwb, ob tug uas nyob rau Looj Hej ces ib tug hu ua Zoov Ntxhais no, ib tug hu ua Nraj Thoj no. Ob tug kwv kuj nyob rau pem Moos Theeb, ib tug hu Zam Lauj no, ib tug hu Paj Tub no, ces nyob rau Moos Theeb. Ho tshuav peem ob tug nyob rau teb chaws Moos Theeb, ho peb leeg tsis nyob rau teb chaws Moos Luab ntawm no. Ces kuv los hais rau sawv daws paub ces kuv tsuas hais li no xwb, ces ntawm peb cov keeb kwm cov Hmoob ces yeej muaj npaum li no xwb, ces kuv tsuas hais qhov luv luv li no xwb. Ces leej twg ho paub tshaj thiab paub qhov twg no los ho qhia rau kuv thiab kom kuv paub tshaj qhov no thiab. Ces kuv kuj muaj lus ua tsaug, vam tias sawv daws yuav tsum yuav pab kuv thiab yuav qhia kuv kom kuv paub taub dua qhov no thiab. Ces kuv los ntsib sawv daws li no xwb ces sib ntsib dua na. Ces peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.